tampil konsisten sejak FP1 Alex Marquez pimpin sesi praktis di sore hari. Cuaca cerah berawan dengan temperatur permukaan trek mencapai 40 derajat Celcius menjadi saksi cepatnya Alex Marquez. Dia menjadi yang tercepat dengan laju terakhirnya pada sesi itu dengan mengukir catatan waktu 1 menit 57,295 detik. Sementara sang kakak mengakhirinya di posisi keempat meskipun sempat crash pada sesi praktis. Dan sesi ini menjadi rekor baru Yamaha, dengan 3 pembalapnya Fabio, Miller, dan Rins yang pertama kali masuk ke kualifikasi 2 sejak GP Valencia 2021. Kira-kira, siapakah yang bakal pole nanti? Tulis di kolom komentar.